Good morning at kung gabi niyo man ito pinapanood, kumbawa. So ngayong araw, samahan niyo ako sa semi-adventure. So ngayon nandito ako sa Yabashira Station kasi may problema ako. Last week pumunta ako sa Gunma. Tapos nung papunta ako, nag-ayos kasi ako ng camera. Nahulog ko yung wide lens ng DJI Pocket. Yung wide lens kasi maliit siya na part na nilalagay siya dito sa loob ng camera or sa labas ng lens para maging wide. So ngayon nakikita niya yung mukha ko malapit kasi nga hindi siya naka-wide. Parang ganyan kasi itsura niya kapag meron nun. Pasok tayo sa loob. Try natin yung ano ko, yung Hongo skills ko kung kaya na ba. Dito siya sa Shinyahashira. Sumimasen. Ay, atas kita ko dahil. Ay! Ay, Senshu. Senshu wa. Juyona, kamera no patsu. Tetsudo ni utoshite shimaimashita. この電車はこのプラットフォームあ、はい、ごめんなさい、はい、1番1番、はい、1番の階段降りて、はい、どこ写真あります、これはい、カメラパーツあります、これ小さい、とっても小さい、これあ、ね、あ、そこ来てる、はい、こちらでお待ちいただいていいですか、はい、今準備する。私たち行きます。行きます。行くの。あ、はい、はい。ちょっと待っててもらって。はい、ありがとうございます。はい、ここで。はい、ありがとう。ayun, may nakausap na ako na personal dito. Sasamahan niya daw ako kung saan ko nahulog. Tapos, tingnan natin kung makukuha natin siya ngayon. はい、50分の電車があるので、それを行ってから取るような感じになります。わかりました。これ、はい、ありがとう、はい、ありがとうございます、あ、ちょっと待ってください、あ、ごめんなさい、お疲れ様でした、お疲れ様でした、ありがとうございました、ありがとうございます、struggle、saya ko struggle para makuha tong maliit na to, grabe, this is Japan。hindi ko na iniisip na makukuha ko pa eh. Pero nakuha ko siya. Binigyan pa nila ako ng tissue para punasan itong nakuha kong nahulog. So, ganun sila ka helpful. This is Japan Perks.